2021, Kitaabu, for presidency, inshallah, I will make sure I will change this nation, you know, for a better and a greater nation, you know, because this country needs real change. So I will make sure I do that. Ala ye a dii miŋ na, ali be ŋa wo nooma. Laamu ko Alla hokkata, mo Laamu hokki on ko anndaa yaadete. Yamaroo, yamaroo, yamaroo ɲiŋ foloo Mandinka Laamira. Mansaya mu Ala la sooroo le ti, Ala ye a dii miŋ na, ali be ŋa wo nooma. Yamaroo, yamaroo, yamaroo ɲiŋ foloo Mandinka Laamira. Doolu le naata nuŋ, a felenti wolu taata, bii muŋ naata, ɲolu fanaŋ bi taa la, aduŋ niŋ ɲolu taata, doolu le bi naa la. N jikita ko, wolu fanaŋ be sii la. Wo to banku diŋolu, alu ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horomaa, n kana ɲoo dooyaa. Siifaa tanfansoo kana duŋ damaalu teema. Alu ŋa kambeŋ fo ɲiŋ bankoo si yiriwaa. We are all looking for comfort in our lives, a comfort that comes with a security and a guaranteed high standard of living. After all, you've earned it. So while on your way to success with a growing family or a retiree looking to settle in comfort, or just an investor looking to make the best real estate investment possible, look no further than Baraka Estate in Bakoteh, at the heart of urban Gambia, with options of luxury homes to choose from and an array of amenities, along with flexible payment plans. Your preferred residence awaits you. Call us today at 439-1944 or 439-9515, or log on to www.globalpropertiesafrica.com. Baraka Estate in Bakoteh. Luxury awaits you. Global Properties, innovative property solutions. Fo ɲiŋ maalu ye jaakali kuwolu ti baŋ, ali be jooraŋ kendoolu soto la noo mintoo le Gambia bankoo kaŋ. M baadiŋolu, jaakaloo felenti a banta. French Touch itelu le naata Gambia bankoo kaŋ puru ka baluwo soonendi ntelu Gambia diŋolu ye. Televisionoo niŋ i lafita a la a kendemaa a waramaa baa, a be French Touch le. Siiraŋolu, laaraŋolu aniŋ i la matalaalu, taabuloolu, firijoolu, gas cookerlu, masiŋolu muŋ ye a loŋ ko i ka na bayoolu kuu a ye seneyaa seeta, alimooroolu, buŋ kono kapetoolu, paasirilaa masiŋolu, printing masiŋolu, scanning masiŋolu, ka taa photocopying masiŋolu. M baadiŋolu, French Touch a maŋ daŋ wo la, hani motoo niŋ i lafita a la i si a soto French Touch, masiŋ maalu fanaalu i bee be French Touch le. French Touch, m baadiŋolu, atelu muŋ ye a loŋ ko ali be France bankoo kaŋ, niŋ ali lafita ka bakaasoo kii, a daa diimaa anduŋ fanaŋ a ye futa a ɲaama. French Touch niŋ ali ye kacaa ɲooyaa, itelu ka container le kii Gambia bankoo kaŋ. 40 feet container muŋ ye a loŋ ko a warata, ite la bakaasoo a warata ɲaa wo ɲaandiŋ. Container si a futandi Gambia bankoo kaŋ. Bari i muka daŋ ka bakaasoo samba Gambia bankoo kaŋ doroŋ, i si bakaasoo samba fo i la moo la buŋ kono, i ye a samba fo a la laaraŋ kaŋ niŋ a diyaata i ye. French Touch itelu be pareeriŋ ne puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. French Touch niŋ ali lafita i ye kacaa ɲooyaa la, atelu muŋ ye a loŋ ko ali be sabatiriŋ Gambia bankoo kaŋ. +220 315 2384. Atelu muŋ ye a loŋ ko ali be France bankoo kaŋ, +33 65 94 33 820. French Touch itelu le naata Gambia bankoo kaŋ puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. Moo-moo jikoo be la le wayo semester do. Hello? Yes, Active TV, i ni baara. Honorable, i be Active TV, Gambianolu ɲaa be i la, Gambianolu be juubee kaŋ, live. Puru ka naa kuwolu kacaa muŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ Kitaabu Faati la aniŋ patiyo muŋ ye a loŋ ko a loota saayiŋ-saayiŋ teŋ, i ka a fo muŋ ye ko Progressive Democratic Party. Kitaabu, i ɲaa be tindiŋ Gambianolu ye, niŋ Gambianolu ye ɲoo kontoŋ. Omar, niŋ Gambianolu be ɲoo kontoŋ na baake, Gambianolu mennu be Gambia jaŋ, aniŋ mennu be Gambia bantala, m be moo bee kontoŋ na baake. Moo bee too niŋ a kontoŋo la, m be moo bee kontoŋ na kontondiri ɲimmaa la, kontondiri senuŋ. Kitaabu, janniŋ m be futa la Progressive Democratic Party la loo la, Kitaabu la comedy, because Kitaabu lonta comedy la baake Gambia bankoo kaŋ. Comedy daamutata ɲaadii le? Omar, comedy mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a lafi le kendeke, nduŋ kabiriŋ m be a dati la, comme ka a fo ko ka a dati school, nte maŋ a dati schooloo to. N karanta le, n jiita, kabiriŋ n jiita le, n naata a kuwo ɲiŋ, ŋa ɲiŋ ko taama. Alhamdulillah, n naata a je ko comedy mu way le ti meŋ ye a loŋ ko you can sensitize the nation. I te moo kamfandi la, i se moolu karandi, i te moo kamfandi la, i se moolu hakkilimaayandi, i te moo kamfandi la, moo bee se je le, i ye a loŋ ko fanaŋ i be karaŋo la. So, wo le ye a tinna n naata duŋ comedy kono. Bari alhamdulillah, n na comedy ŋa a miira it played a very, very big impact in people's life, Gambia jaŋ. Honorable, n ŋa a je recently, a maŋ mee baake, i keta the president of the Gambia theatre, Gambia la comedy, drama industry meŋ ye a loŋ ko a be Gambia. I keta i la ɲaatonkoo ti, wo keta ɲaadii le, wo naata ɲaadii le? Omar, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, anyway, ŋa wo fanaŋ ɲini le, because Gambia jaŋ ŋa a je le ko n na comedianolu maŋ kafu ɲoo kaŋ. Anyway, m maŋ problem soto, but m maŋ kafu ɲoo kaŋ. So, to bring them all under one umbrella, nte ŋa a miira is very, very, very vital. Puru nte meŋ be ɲaato, moolu ka nte je, moolu ka n moyi, nte ŋa i bee kafundi ɲoo ma. So, wo le ye a tinna kabiriŋ congress o ɲiŋ be keriŋ, n naata a fo ko m be loo la le, puru ka a je ko ka comedianolu bee kafundi. Wo le naata ke le, ye election o ke jee, IEC le election o ke, n winta, kabiriŋ n winta fanaŋ, alhamdulillah, n na first step keta meŋ ti, ŋa meeting o le kumandi, comedianolu bee benta, i benta ŋa meeting o ke, a felentiŋ saayiŋ ŋa page o yele, registration o fanaŋ ɲanta ke la, aniŋ kuu jamaa be ke kaŋ, comedianolu be ɲoo moyi kaŋ saayiŋ, and they are thinking of even collaboration, ka comedy ke ɲoo kaŋ, ka ɲoo maakoyi comedy to. Saayiŋ, niŋ i naata Fandema, Fandema faŋ in general, Fandema group o Kitaabu. Fandema ate naata ɲaadii le, aniŋ Kitaabu la Fandema moolu se a je noo ɲaadii le saayiŋ saayiŋ? Fandema, nte niŋ Sey Omar le ye a loo, Sey Omar Sawane, ntolu le ye a loo, but saayiŋ saayiŋ teŋ, Fandema be a fayi ne, Kitaabu be a fayi ne, because nte ŋa n na saayiŋ teŋ ŋa n na team o loo le is called Team Kitaabu the Comedian. Alhamdulillah, ŋa n na team o loo le, so, Fandema be a fayi ne. Yeah, but hani bii n ka ɲoo moyi le, but Fandema be a fayi ne, Team Kitaabu the Comedian be a fayi ne. Yes. Bari Gambiyanolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ a faham, Kitaabu, i be a miira ko fo Fandema niŋ Kitaabu teema, comme fo conflict dunta jee, fo problemolu dunta jee. I la miiroo fee muŋ ne a kummaayaata? Fandema ye loo a fayi, ite ye loo i fayi, but still ali be kafu la waatoo doo la ka dookuwo ke. I la miiroo fee muŋ ne a wo kummaayaata? Kuu le ti meŋ ye a loŋ ko duniyaa kuwo bee be wo le ɲaama. Bii, moo bee ka lafi ɲaato taa la, moo bee ka lafi le yiriwaa la, moo bee ka lafi le fanaŋ duŋ, you know, it's very important. Moolu, you can be under one umbrella, but waatoo doolu bi jee, you can go solo, i se finti, i ye muru naŋ kotenke, wo bee se ke noo. PDP. Soobee le mu baŋ kosanaaroo la? PDP mu soobeeyaa le ti, PDP mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a loota le, alhamdulillahi, ŋa feŋkoolu meŋ bee be looriŋ, forumolu meŋ bee be looriŋ, saayiŋ ŋa a miira a taata fo almost 10 forums. Watch out for the full video tomorrow, where Honorable Kitabu Fati, the leader of Progressive Democratic Party, PDP, explains why he is not working full-time with Fandema, how he became the president of the Gambia Drama Association, why he decided to join politics, and what plans he will put in place to take the Gambia forward when he is elected as the president of the Republic of the Gambia. M baadiŋolu, full video ɲiŋ bi naa saama, ali be video ɲiŋ batu. Ali subscribe channel to, niŋ ali maŋ subscribe channel to. Kitabu Fati full video meŋ ye a loŋ ko a bi naa a explain ne muŋ ne ye a tinna Kitabu Fati aniŋ Fandema maŋ tara dookuwo la full time. Saayiŋ Kitabu ye a explain fanaŋ. kaŋ. A keta president ti noo ɲaadii le, Gambia Drama Association, anduŋ fanaŋ a ye a explain why Kitaabu a decide puru ka duŋ politikoo kono. Anduŋ planoolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le soto puru ka Gambia samba ɲaato niŋ Gambianolu ye karte fayi a ye ka a ke president ti. Kitaabu planoolu minnu be a bulu. A niŋ Active TV ye wolu bee kacaa le. Ali stay connected, saama full video ɲiŋ a bi naa Active TV. No woodi laaminooɓe ko Allah itti ɓe. Laamiiɓe hannde ɓen ko kanko suɓi ɓe. Ɓe si yahoyi ene ko woɓɓe addete. Ɓen si addoyaama ko ɓen le jokkete. Jarani Sonko, maa ɗum Piro, immoɗen, gollen leydi ndin, woni ceddo, maa ɗum pullo, leydi ndin, ko en fow hawti ndi, woni Joola, maa ɗum Jaago, Gambia, ɗo ko leydi men. Ee kay, min mi jaɓi, mi jaɓi Alaman, Fula Mandinka, min mi jaɓi, Jaliba, mi jaɓi Alaman.